bini na un episodio nobo di bo programa Wentedut, e actitud di gana. Anto e siman aki nos ke corda bo cu ta importante pa bo celebra bida. E whatever ta pasando rondó i bo, e echo cu bo tei bibo, presente, ta rason pa bo celebr'é. Anto den e episodio aki nos ta bay tin diferente segmento di nos happiness coaching, Nos ta bai tribi di ta diferente, nos ta bai tin nos Ask Nancy! Sí, bo tambe por ta parti di dje. Manda nos riba 690 6870 bo pregunta i kada siman nos ta kontestá un di nan. I tambe, hey, ban ku nos dushi asina den nos nèshi! I nos ta sera ku nos Wentitude Vibe, ke mendi nos ke bisa bo e programa aki tur djaweps atardi seis or. Bo por ripitié i djadumingu anochi ochor tambe. Ke men di, si bo tin un hende ku bo ke bisa, Hey! Elevá bo vibra positivo, ban wak ku nos! Wentitut, bo mes sa, esaki ta e momento pa bo app bis'é, Hey, nos ta on! Si no, chèk e ripitishon. I tambe riba nos social media, nos ke invitá bo pa bo join i subscribe riba nos YouTube channel Wentitut, tambe bai riba nos Facebook Wentitut, wak nos live-nan kada djamars, anto elevá bo konosementu i konsientisashon. Tambe nos tin nos Instagram, Wentitut Official. Ke men like, share, post, mas ku tur kos, nos ke invitá bo pa bo ta parti di e vibra positivo di Wentitut. Nos ta bai un djis nos break komersial, keda ku nos pa bo tambe ta parti di e vibra positivo aki di Wentitut! E programa Wentitut ta kortesia di 5999 Cargo, konektando Merka, Latinoamerika, Karibe i Europa ku servisio lié, efektivo i kumbiniente. 5999 Cargo, for all your cargo needs. All In Security, sinti bo sigur ku bo aktividat òf negoshi ta bon kuidá. All In Security, your protection all the way. Yes, welcome back for di nos break comercial. Y nos ke invita bo pan direct den nos segmento Pan Celebra Bida den Happiness Coaching! Awe ta un dia special y nos ta akinan cu famia luyando tres generacion di e famia aki y e pregunta cu nos ta bay haci nan sali for di wentitud ta, Kico ta loke ta haci boso feliz? Famia. Paz mental. Dios. Famia. Logronan. Yes, felicidad ta un decision. Y awe nos ta hunto cu Didi. Anto e pregunta cu nos tin pa Didi ta, Didi, kico ta haci bo feliz? Prome cos, Dios. Wow. Esey ta prome cos. Pero bo lanta minta cu Dios duna bo e honor pa da bo lanta loke sea, esey ta e prome cos cu duna bo felicidad. Yes. Mi di dos felicidad ta mi yunan. Wow. Mi yunan ta tur cos pa mi. Wow. Mi famia ta tur kos pa mi. Mi yunan, mi kasá, mi ruman muhé, mi subrinonan, mi mama ku mi tata ta wow. Mi stima nan masha masha hopi mes. Ora ki mi tin esta hopi di mi famia tambe ku ègt el a hòrta nos kurason. Mi bisa asina. Yes. Ke mas? Nos bo regalonan di Papa Dios ku ta bo famia. Korekto, mi famia. Mi famia, mi tantanan, mi prima, mi primonan, nan yunan ku ta yama mi tanta. Ègt, mi famia, mi famia ta tur tur kos pa mi. Ora bo sinti e vibra di felisidat manera nos ta sinta akinan ku yen koló rondó di nos, kon e felisidat ta vibra? Kiko kiko ta felisidat? Tur kos, tur kos ku ta lora si. Tur kos ku ta lora si. Di kada un kos ku bo mira, manera di e paranki mes bo ta mira, bo ta mira tal kos. E ta parse tal kos, tur kos bo por saka algu bon fi dje, basta bo ta positivo. I love that, I love that. Basta bo ta positivo. Dus manera Didi a bisa felicidad ta saka for di tur kos, asta e kos di mas chikitu, algu ku ta positivo i bon. Basta bo ta positivo, tin felicidad, ta Didi? Sigur ku Yes. si, sigur ku si. Pues nos ta bai un beki pa un siguiente mas di Kiko ta felicidad. Yes, bo kurason ta yena ku koló i e vibra positivo ku bo ta sinti ora bo ta felis ta. Echt di bèrdat algu ku mundu kompleto ta sinti. A Gina? Sí. Nos ta kinan huntu ku Gina i e pregunta na Gina ta, Gina, kiko ta hasi bo felis? Na promé lugá mi ta bisa mi famia. Aha. Dios tambe na promé lugá. Yes. Esei ta sigui sin duda. Anto mi famia, mi yunan, mi mama ku mi tata, mi ruman, tur eseinan ta hasi mi felis. Mi trabou tambe. Si e trabou ku mi ta trata ta laga mi sinti felisidat tur dia. Awesome. Ora bo bisa bo trabou tambe, kiko bo ta hasi ku bo ta sinti e felisidat? Bo sa, solamente echo ku mi ta mira ku mi por yuda e otro di ta felis, esei ta hasi mi tambe felis. Awesome. Konta nos un tiki mas. Kiko bo ta hasi ku ta den bo trabou ku ta agrega felisidat na e otro? Bon, awor aki mi ta trahando ku hendenan ku tin un desabilidat, sea pa motibu di un atake di kurason òf ku nan haña un aksidente. Anto kada dia ku bo por hasi un granito, algu chikitu pa nan, ku nan ta asina gradesido, ya ami ta sinti mi hopi kontentu kaba, ya ami ta sinti mi yen. Yes. Mi gusta bo ta menshoná e palabra kontentu, bo ta menshoná e palabra yen, nos ta papiando di felisidat. Pone nan huntu pa mi den bida di Gina, kiko ta yen'é, ki ta hasié kontentu i kiko ta yena su kurason. Manera nos ta bisa e glas di felisidat, e kolor rondó bo, e vibra ei. Nan tur huntu. Yes. Nan tur huntu. So lanta meinta tur dia di mes Dios ta regala mi un dia kada bes di nobo. Awe tambe el a regala mi un aña mas. Yes! Y nos ta celebrando bo birthday! Mi ta agrega un yarda cerca. Yes. Y mira mi famianan tambe ta bon. Y ora mi yega mi trabou tambe tur dia di nobo bo ta traha mas tanto cu ta posibel pa bo yuda bo clientenan pa nan tambe ta contento mescos cu mi. Yes. Awo Gina tur dia un te mesun dia, tur dia un te mesun cos. Tin dia nos ta yes! Tur cos ta cay dushi den otro. Anto tin dia ku e kosnan gewoon e sòm no ke sali. Sí. Kon bo ta handle kese? Bo sa tòg di keda mira e parti positivo, kiko mi por a siña fo'i dje, anto kiko mi por hasi siguiente bia mas mihó pa tòg e bai bon. Yes, ke meni manera nos ta mira kinan tambe papiando ku Gina ku felisidat no ta loke ku ta kai den otro anto tur kos ta perfèkt, sino felisidat ta kada dia na e momentunan tambe ku tin e retonan ki bo ta siña for di dje, ki bo por hasi mas mihó, kon bo por mehorá bo mes i den e totalidat ei ta agradesido anto kada be bai dilanti ku goso den bo kurason. Sigur ku si, sigur ku si. Awesome. Mi gusta tambe ku bo ta bisa Dios na promé lugá, mi famia, anto plus e loke ku mi ta hasi. Sí. Anto bo a kue den esei e totalidat, e loke ku di unda nos tur ta haña e poder divino ku nos tur por bai dilanti i selebrá e bida. Yes. Manera awe nos ta selebrando un un aña mas di bo bida, pero tambe e lokenan ku mi ta bisa semper ta bo nèshi, ta loke Dios a regalá bo pa bo por atrabes di nan tambe tin un impakto. Sí. Bo por mustra e donnan ku bo tin ku bo a nase p'e. Yes, yes. I i manera Gina Gina bisa un kos ku mi ta gusta masha mi mes, bo por mustra e donnan atrabes di e hendenan ku bo tin rondó i bo, atrabes di un dia nobo i atrabes di loke bo ta hasi, di kiko Dios tin pa bo komo propósito. Anto esei ta e aspekto máksimo di felisidat. Banda di plaser, banda di pashon, yega un propósito den bo bida. Gina. Thank you for this one. Felicidad ta liber di edad. Felicidad ta pa tur edad. Y aki nan mi ta hunto cu Zuri. Sí. Zuri den e flor di bo hubentud. Ora mi puntra bo, kico ta haci bo feliz? Ami, vooralmente mi famia ta haci mi feliz. Aha. Mi stima mi mama masha tanto mes. Eso dushi, Mi no? tata tambe. Aha. Mi wela, mi opa. Mi stima Awesome. nan masha tanto mes. Awesome. Mi Dina tambe. Bo Dina tambe ta dushi no. Ke men di e hecho ku bo tin bo famia rondó i bo esei ta agrega felisidat na bo Sí. kurason. Awor ora ku bo tin momentonan dianan ku bo por grita hari asina aki di goso kiko bo ta hasi na e momento ei? Kiko ta lokenan ku bo por ègt hari kuné? Mi ta hari vooralmente mi ruman tambe e ta hasi hopi kos pra tambe. Ok. Mi ta hari hopi tambe. Mi mama tambe tin barbia ta hasi kosnan. Mi ta hari. Si. Mi tin amigo ku amiga tambe na skol, nan tambe ta pone mi hari tur dia. Yes. Sí. Yes. Mi gusta. Dus bo hendenan rondó i bo ta agregá lo bo bisa e goso ei na bo kurason. Sí. Awesome. Awor, ora ku bo ta boso, trankil asina aki boso, kiko bo ta pensa ku bo ta bisa, mm, mm, makes me happy? Mi gusta pinta tambe. Nice. Sí. Mi gusta Nice. pinta ora mi ta misa asina. Ta Nice. trankil. Nice. Ke mende bo tin e talento i e don di pinta ei ku ta eigenlijk trese tambe goso. Sí. Ki bo ta pinta? Mi ta pinta hende, mi ta pinta mane kosnan tambe ku mi wak riba internet. Ok, bo ta pinta ku verf, bo ta pinta ku. Ku tur. Ku tur? Sí. Awesome. Dus bo ta agrega koló mane trapi ku nos ta riba dje awoki, koló na bo bida. Si bo por bisa un mensahe di semper hasi esaki, nunka laga nada para bo, kiko lo bo bisa pa semper bo hasi? Debe sa si bo ke logra algu, bo por bai p'e si. Nunka give up. I like that girl, I like that. Mane bo por mira un mensahe di Zuri, Felisidat no tin nada ke ber ku e loke ku ta na edat. Pasobra sali for di Zuri awor aki ba haña wak bo donnan, atendé ku bo talentonan, wak ki abilidatnan bo tin, anto nunka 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 Give up. Felicidad ta bai pa loke abo sa cu den bo curason bo ke y nunca laga nada ni niun hende para. Azuri? Si. Yes. Anto mare boso ke sa awe ta un dia special special anto kico nos ta celebrando awe? It's Gina's birthday! Pasa un dia di Happiness Coaching cu Nancy Norisca. Djasabra 26 di mart un two in one program. Tema di mainta, Self Love and Happiness. Tema di merdia, Skohe pa felisidat i laga ansiedat. Lunch ta inkluí den e pakete. Pa mas informashon òf pa registrá, yama òf app 690 6870 i skohe pa bo felisidat. Yes, i asina bo tambe por a selebrá bida ku nos segmento di Happiness Coaching. Semper kòrda, happiness, felisidat ta Bo desishon, nada rondoi bo un por para e desishon ei. Disidí para pa bo propio felisidat. I ku esaki, mi ke invitá bo ban ku mi den nos segmento di Ask Nancy unda bo tambe por manda riba 696 870 bo pregunta i kada siman nos ta skohe un ku nos ta kontestá. E siman aki ban ku mi ban wak kon pa handle krítika. Ban ku mi dirèkt den nos segmento di Ask Nancy! Yes! Ata nos atrobe den bo segmento Ask Nancy. Bo tambe por ta parti di dje. Kon? Bo ta manda nos riba sinku nuebe nuebe nuebe, seis nobenta seis ocho setenta bo pregunta. Anto kada siman nos ta skohe un ku nos ta kontestá. Check esun di e siman aki. Nancy Norisca, Kon pa handle kritika? Mi tin hende den mi bida ta bisa mi kosnan, kritika mi, kondena mi, ku ta hasi mi hopi doló i daño. Wow! Danki pa e pregunta, pasobra ta algu bastante personal. Kritika ta feedback. Anto di e forma ku bo risibí e feedback aki ta hasiele un kritika konstruktivo òf un kritika destruktivo. Semper bo tin ku imaginá bo ku e persona ta duna bo su mihó pa bo por, anto esei ta keda na abo kon bo ta tum'é. Na e momento ku bo tum'é, abo ta responsabel pa di ki forma bo ta tum'é. Chèk awo, un krítika semper den dje tin e forma di un feedback ku bo por usa pa sa ku lès balioso pa abo krese i elevá bo mes. Awor e ta importante pa abo tin e madures emoshonal pa bo por diserní e rabia, e venenu ku kua e ta bisa be, e por ta e desrespèkt ku e ta papiando ku bo, lòs for di e lès. Ora ku un krítika, un feedback tin un lès den dje pa bo, bo ta sintié. Anto mi ke duna bo e tep aki. Wak bida ku bo tin dos makutu. E e makutu di probecho i e makutu di desecho. Ora un hende bisa bo algu, tur e loke ku ta e balast emoshonal ke ta bis'é ku e ta rabiá, e ta frustrá, esei ta su inseguridatnan di unda e ta bin i e parti ei no tin ta maken ku bo. Bo ta tir'el den e makutu di desecho. Pero den e makutu di probecho, bo ta tira e feedback, tira e lès, pasobra bo ta sinti. ku einan bo tin ku krese. Si bo hasi algu no ku por ta bo ta bisa he mas si robes, anto awor e hende ta konfrontá bo kuné, aseptá bo bèrdat, deal kuné, esei no ta nifiká ku tur loke hende bisa bo ta bèrdat, pero ora ke ta bèrdat bo ta sintié, asept'é, deal kuné, rekonosé ku bo a hasi robes, transformá esei, anto no drenta den e polémika di kon el a bisa bo, di ki forma el a bisa bo, pasobra bo ta pèrdè na haña e lès ku e totalidat di e krítika tin aden. I n'e momento ku algu ta hasi bo daño, niun hende, niun palabra, niun boka ni niun lenga no por laga bo sinti bo inferior riba bo mes. Ke me elevá bo outoestima, traha riba bo amor propio, bo rèspèt propio, bo balor propio, mira e lès, anto laga e sobrá un banda, tir'é den bo makutu di desecho. Anto mi ke duna bo esaki, Kada hende ta kana ku nan propio rugzak. Ora ku esun rugzak resoná ku e otro, ta un bèrdat ku abo por traha riba dje. Usa e otro su feedback pa abo krese i respaldá bo mes. P'esei bo ta topa hende, manera nos ta bisa nan haters, ku ta duna bo un feedback pa abo por krese di dje. Anto esaki tabata nos feedback na abo di kon pa handle krítika. Kada siman bo tambe por ta parti di dje. Ask Nancy ta nifiká bo ta hasi un pregunta i nos por skohe i kontestá bo. Manda esun di bo pa nos tambe ta parti di dje, pa bo tambe por ta parti di dje na 690 6870 i esaki tabata nos pregunta di e siman aki. Yes! Asina i bo tambe a siña kon pa bo handle i deal ku krítika den nos segmento di Ask Nancy. Kòrda tur siman bo tambe por manda riba nos number 690 6870 bo pregunta i nos ta skohe unu ku nos ta kontestando e siman despues. Ke men di join nos! Partisipá bo tambe den nos Ask Nancy! I ku esaki mi ke invitá bo pa bo ban nos segmento huntu ku mi yen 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 di fibra positivo pa wak kiko positive attitude por nifiká ora abo tribi di ta diferente. Let's dare to be different! Dare to be different, tribi di ta diferente. Yes, ata nos aki den nos segmento Tribi di ta diferente, Dare to be different, mi tin akinan hunto cu mi Sheila, cu si nos papia di different, This is Missus Different, Missus Positivity, eh Sheila? Exactly, exactly. Yes! Sheila, mi ta corda nos ta ta papiando asina aki, anto mi di cu bo, um, Sheila, ki edad bo tin? Anto bo di cu mi, Age is just a number. Number, asina mes, age is a, y mi ke pa hopi hende mas sa cu age is just a number, pasobra si bo sa e cos ey, Yes. ta great. Yes. Positivo. Sheila, tur bia cu mi wak bo, cu e edad precioso cu bo tin, bo ta pariba pabou den accion, anto bo tin un filosofia di bida. Compartie cu nos. Mi filosofia di bida ta cu bo mester trata di manda cos positivo universo. Yes. Cosmos, tur loke bo manda universo ta bin bek pa bo mes. Yes. Esey mi ke pa hende comprende y no comprende, haciele tambe. Haciele Pasobra tambe. e ta fantastico si bo ta positivo. Wak, si bo ta positivo, positivismo ta haci milager. Milager e ta haci pa bo. Ke mi ta pens'e, mi ta bisa hende trata di ta positivo. Tin biaha ta bisa positivo, positivo. Esey ta henter ora bay papia di positivismo. Hopi bia, Pero e ta hopi, yuda. hopi biaha ta bisa, pero bo ta positivo, positivo, kiko y ke men? Sí, e. Kiko ke men ta positivo, E ke Sheila? men positivismo ke men ku trata di pensa algu bon i e ta bon. Ya? Ok. Dus loke bo pensa, si bo pensa ke ta bon pa bo, e ta bon pa bo. Sí, sí. Trata di no bai e otro banda. Trata di keda semper positivo pasobra e ta yuda. E ta yuda ami. Yes. Ta bes mi tin bèrgwensa di bisa mi tin edat di 75 aña. Yes. Pero bo sa ki ta pasa? Nos kultura ta ku ora bo hasi zestig, nan ke bo bai sinti un banda. No, ta ora bo por kuminsá. Sheila bo a bisa mi un kos ku mi tambe mi a gusta masha hopi mes. So bo ta traha tur dia? Tur dia mi ta traha. Anto bo ta traha ègt volle tijd? Volle tijd mi ta Anto traha. ku turista, papiando Masha diferente great. lenguahe. Sí, sí. Pariba pabou ba duik, Great. bo a mustra mi potret Sí. ku bo a druik, bo a Sí, ègt sí, bai sí. tres pia bai awa Ku ke e men ku substation edat Maryland. aki. Sí, ku edat di 70 aña An hasi tur e kosnan ei. Anto ku ta great pasobra hopi biahe nan ta bisa ora bo tin 60 aña bo ta ta ora bo kuminsá pasobra bo tin yu anto bo tin yu bo tin tempu pa hasi nada anto ora ku e yunan ta grandi ku bo tin nietu anto ora bo ta bisa ora bo ta kuminsá hasi konan anto mi a enjoy 70 aña mi a bai duik mi a bai den e substation na seaquarium ya mi a landa ku dolfijn. Paso tur kos ta loke bo ta bisa bo mes i ta den bo mente, ta bèrdat? Si, bo mente ta kon tur ora mi ta bisa hende no. No ta turbia tur loke bo ta come ta tene bo na bida. Ta bo ta mente. pensa, exactamente. Bo. Ba tende seca Sheila. No ta loke bo ta come ta tene bo na bida, sino loke bo ta pensa. Bo mente ta esun cu ta haci e cambio ke men ban tribi bo tambe, mescos cu Sheila te akinan cu 75 aña moviendo, haciendo, bibando positivo, bo tambe por. Ban tribi di ta diferente. Yes! Celebrando bida den e vibra positivo cu actitud positivo, nos ke invita bo pa cada dia di nobo celebra bo bida anto ta entusiasma ke gran ser humano cu bo ta. Y cu e entusiasmo aki nos ta invita bo pa bo ban den nos neshi! Den nan nos ta ban papia di honestidad y di nada mas dushi, the truth will set you free! Ban cu mi den nos segmento di Den Nos Neshi! Bon bini den otro segmento di Den Nos Neshi, di nos neshi pa bo neshi. Awe nos ban papia di un tema basta significativo den tur neshi alrededor alrededor di mundu. Awe nos ban papia di honestidad den nos neshi. Ha mami? Yes, ami ta kere ta un tema extremadamente importante pasobra e ta e fundeshi di e neshi, ah baby? Si, korekto. Hopi bia nos ta bisa den bida, nos tur aki aye ta tira loke nos ta yama white lies, bèrdat? Mentiranan inosente, pero bo sa ku kada mentira chikito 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 ta krese bira grandi. I un dje kosnan ku nos ta para p'e ta manera nan ta bisa na ingles the brutal truth, ta honesto i habrí ku otro. Dikon? Bo sa esei ta krea un transparensia ku ta hasi bosan dos unu, anto esei ta krea un alivio den e nèshi ku bo sa ki bo tin na bo pareha, bo sa kiko bo pareha tin na abo tambe. Anto e ta algu importante pa bo yunan tambe mira Komo ehèmpel ku bo ta biba basá riba onestidat semper e bèrdat dilanti. Bo sa un kos ku m'a siña, papi, anto m'a siña den e nèshi aki, ku e ta hopi importante pa bo show up ku bo bèrdat, ku bo onestidat, onrando abo mes I onrando e persona ku bo ta drenta e union di bo nèshi kuné. Anto n'e momento ku abo por tin e onestidat ku bo mes di bo propio bèrdat, bo ta duna eigenlik e onor na bo ser ku e úniko kos ku bo tin di bèrdat ta bo bèrdat. Anto asta si e no ta algu ku n'e momento ei bo ta orguyoso di dje, e ta si bo bèrdat. Anto n'e momento ku bo show up kuné, Bo ta duna e otro tambe bo vulnerabilidat, bo ta duna e nèshi bo sinseridat, onestidat, vulnerabilidat i salí for di esei, si di bèrdat e ta un nèshi firme, bo ta mira kon e ta blossom. Ah baby? Anto e ta e ta manera un di e sementnan pa bo por krea pega. Korekto, korekto. Ora ku e hèmber ei por ta bashí, ku no tin nada den bòm, ku Tur loke ku bo sa ku bo ta papia ta e bèrdat, e ta krea un alivio ku bo ni ku pensa, Ki mi a bisa ayera atrobe? Ki mi a bisa antayera? Anto nos ta bisa semper, hasi bo mes e pregunta, Ku ken bo pareha ta? Bo pareha ta ku bo òf ku e pantaya ku bo a krea pa e kere pa e sinti e bon kuné? Anto ora bo krea e pantaya un dia, Un aña, un anochi, kere mi, e kortina ta kai, anto e situashon ta bini ora ku kon bo ta bai deal awor ku eigenlijk tur e añanan no ta e realidat di ken di bèrdat mi ta. P'esei e honestidat ta krea un magia inkreibel na momento ku bo sa ku semper loke ku bo bisa esei ta bèrdat. Bo no tin nada di skonde, bo no tin ku pensa, bo no tin ku bai kòrda ke mi a bisa ayera, ke mi a bisa e aña pasá, ke mi a kont'é, pero tur loke ku bo bis'é ta. Shen bia ku bo ripitié, shen bia ta e mesun kos. Pakiko? Pasobra esei ta e bèrdat. And the truth. will set you free. Anto e kos tin un bèrdat asina grandi, e bèrdat tin un bèrdat asina grandi aden, pasobra ora ku bo bini, anto bo no por show up, bo bin ku un pantaya, bo bin ku un kara, manera mi kasá ta bisa, awor bo tin miedu pa e kòrtina i no kai, wak ki dushi ta ora abo por bin ku e bèrdat i abo por rekonosé bo bèrdat, bo no tin nada mas di tin miedu di dje, ni bo no ta sinti ku e otro por hasi bo algu òf bin ku algu riba bo ku ta laga abo sinti bo ku bo ta ménos digno òf ataká ni nada dje eseinan. Ke men e ta krea un libertat pa bo mes i ta e forma di mas grandi pa bo rekonosé e grandesa di bo mes, pa bo duna bo mes e espasio, e libertat di ta liber den ta bo mes. Sí, sí, korekto. I wak, ora ku bo ta honesto òf no honesto, semper abo sa. Yes. Anto ta e konekshon ku abo tin ku Ser Supremo, bo sa den bo mes si bo ta íntegro òf no. Pues, eigenlijk no ta e otro bo ta deshonesto kuné, pero eigenlijk ta abo mes e konsekuensia ta bin pa bo. Mami, ki nos ta duna nan komo I konseho papi, final? eigenlijk honestidat, esaki lo mi ke sera ku. Honestidat bo ta hasié pa bo, bo no ta hasié pa e otro. Ke men di, No sinti ku bo mester ta honesto pa ku e otro. Esei ta konsekuensia di. Pero bo mester ta honesto ku bo mes. Bo mester ta honesto pa bo mes i bo mester ta honesto pa honra bo mes. Ke men no hasié pa e otro, hasié paso abo meresé e libertat ei ku e bon palabranan di honestidat ta trese kuné. Anto ku esei nos ke laga bo ku e parti dushi aki di nos nèshi ku ta kon pa bo ta honesto i biba liber atrabes di honestidat i bo bèrdat. A baby, ke men ban keda ku nos un biaha mas pa otro siman bo te atrobe den otro episodio di Den Nos Nèshi! Yes, ku gran alegria den nos kurason nos a yega asina aki n'e final di e episodio aki di nos programa Wentitude, e aktitut di gana! I ku e gran entusiasmo aki nos ke invitá bo pa durante siman Bo join nos riba nos redesnan sosial pa bo elevá e vibra i mantené bo mes semper inspirá pa bo felisidat. Nos Instagram Wentitude Official, nos Facebook Wentitude i nos YouTube channel subscribe ku tambe ta Wentitude. Ke men di join nos, subscribe anto follow nos riba tur lokual ku nos ta hasiendo pasobra e vibra positivo ei di e gran ser humano ku bo ta, bo meresé. I nos ke kòrda bo riba e ripitishon di e programa djaweps atardi seis or i djadumingu anochi ocho or. I tambe ku un gratitut inmenso nos ke duna un danki na tur ku a hasi e episodio aki posibel i muy en espesial na nos partnernan 5999 Cargo! Yes! I tambe All In Security. I nos ke di bèrdat, di bèrdat, di bèrdat abo sinta na kas gradisí bo pasobra paso bo ta huntu ku nos, nos ta excited pa kada siman di nobo trese algu nobo pa bo. Ke men nos ke invitá bo join nos otro siman atrobe, anto ban wak ku nos e fibra positivo kon bo tambe ta gana den nos Wentitude Vibe! Half of knowing what you want is knowing what you need to give up before you get it. Hopi bia nos ta kómodo, anto den nos zona di komodidat nos gusta drumi lanta lat, wak televishon, logra, pero nos no ta welen pa esforsá laga e televishon lanta mas trempan pa nos logra. Pues promé ku bo logra bo meta sa ku bo tin ku ta kapas di inkomodá bo mes pa bo ta un ganadó, pa bo logra bo meta, pa bo saka bo mes dilanti. Disidí awe, mi ke e kos ei, anto mi ta sakrifiká loke ku tin ku sakrifiká pa mi logra, pa mi por biba manera un ganadó! Entusiasmo ei!